Коронавирус пуррипе ҫуккине палӑртакан тест халӗ Сывлӑх сыхлавӗн министерствине пӑхӑнакан пур больницӑра та тума пулать. Ведомствӑран пӗлтернӗ тӑрӑх, икӗ тӗрлӗ тӗпчев ирттереҫҫӗ. Вӗсем вирус пуррине, чир мӗнле шайра пулнине е амака чӑтса ирттернине кӑтартаҫҫӗ. Тестсем тӳлевлӗ, пӗри вӑтамран 350, тепри 1500 тенкӗ. Анализсене кашни ытларикун тата кӗҫнерникун 9 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен пама пулать. Ҫакӑн валли маларах ҫырӑнмалла. Тӳлевсӗр тест вара чирлӗ пулма пултаракансене, вӗсемпе хутшӑннисене тата кам больницӑна выртать, ҫавсене кӑна тӑваҫҫӗ. Анализ паракансем маскӑпа пулмалла, ҫавӑн пекех вӗсене 3 сехет маларах ӗҫме, ҫиме, ҫӑвара чӗкеме тата пирус туртма сӗнмеҫҫӗ. Тестсене республикӑри 10 ытла медицина учрежденинче тӑваҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарта, Ҫӗмӗрлере, Улатӑрта тата Канашра вырнаҫнӑ. Коронавируса тӗрӗслеме ПЦР методикӑпа ИФА методика хакӗсем тӗрлӗрен, мӗншӗн тесен ИФА методикӑпа ПЦР методика уйрӑлса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен, тата вӗсене тӗрӗслеме тӗрлӗрен аппаратпа и тӗрлӗрен реагентсемпе ӗҫлеме тӳр килет. ПЦР методика хаклӑрах тухать, мӗншӗн тесен вӗсен реагенчӗсем хаклӑрах и аппарачӗ те ҫавӑн пекех хаклӑрах. Методики тата уйрӑлса тӑрать. Кӑтартӑвӗсем, паллах, тӗрӗс пулаҫҫӗ, пӗр пекех пулаҫҫӗ.